hono aijja balla, illa tola goijjé de, añí ekkán hono giya, añí hono aijja, hono furta cúni de. Ebbe hono furta cúni de, aró hono. Assalamu alaikum. Aijja 17 tarík, 6 mac, 2024. Aijja Id, Kurban Id. Añár torfóttu sára duniyar mazé zedún añár hotá buzó de musolman ókkol asó, onoráre dilottún Id mubarek. Allah onoráre ze, zaré ziyón raikké, yór mazé Allah hefazot rakók, cánti rakók. Amin. Tóile aijja agi goi onorár muúntun kissú Ruáingar hóbor loiyóre, ek kada hóbor hoiyúm de Arkanor babote hóbor, ar ek kada hoiyúm de Bangladec muhájer kemor mazé giyói de raitto óddon. Ódode kemp fura de félaibolla uggúa háfes fuare kissú hóram maincé thiañ di, 10,000 thiañ di, barusor mazé oin golaiyóre héndilla gorí oin dórai dibolla hoiyóre dheféçaiyé. Hoóñtte giyói de rait ibát. Aijjar hotá gún mor báiyain, amol goró ekká, añár koum hoddúr fissá fori giyói añára, hoddúr gairot sára, danai sára ói giyói, hondilla iman sára ói giyói añára. Yián onorá ekkána gorí buzí só mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol. Giyói de hailla niusor mazé añí hoilam, Mondur uttore zennín fara asé, fara híinore Moge hoiyé de, añárattún tuáñrar farar mazé larái gorá foribó, tuáñrattún uçí zagói foribó, héen hoiyóre tará elan gorí diyé. Yiáno estamino leikké baade fara fara zaiyóre hoiyé. Tóile tará hoóñtte uçí zaitó goi hoiyé, hailla no hoó. Giyói de hailla hotá hoiyé de háñsa, Id baade. Añárar musolman Islam dórmor mazé Id hoó de ibá dhoóñr de yián Bouddó dórmo ola eddún zane. Tará hoitó sádde, tuáñra to zettór mazé Id muúntu foijjé, dórmor din muúntu foijjé, tuáñra Id baade añáráre zaga háli gorí diya foribó, añárattún tuáñrar farar mazé larái gorá foribó, añárattún zaga gín azad gorá forer. Tóile mor báiyain, yián hone ódde buijjé dé, keñára toó de, háf há de, kuñca há de héndilla, Moge ódde buzí, Id baade zaga háli gorí dito hoiyé. Hás gorí Arkanor bútoror maa boináin inolla onorá dua goríba. Tóile étara Mogor, Moge háli gorí dito hoódde háñsa. Poktu hoi zennán nune asé, thon asé. Yiánor mazé giyói de hailla yó militariye drone hamla goijjé kiyá. Híyanor mazé yó Mog bagiye ki hoiyé, añára Poktu nu yiáno kobza gorí félaiyum, kobza gorí félair. Héen hoiyóre tará elannama goijjé, estammen niyalai. Híyanolla buli militariye giyói de hailla 16 tarikor dino drone hamla gorí gorí sairgó manúic mori giyé. Onorá dháti dekódde estammen yián. Gári óiye de, ekzon no more, héçe gári óiye de, héçe bútore ekzon thóir asé. Kunguri thóir, eriya matá thóir asé de inirúa. Tóile tará zode marat asé, militari yó tura mura fatal fatal marer, kintu ebarar mazé Poktu mazé zeénni maijjé, hín direct Mog farat maijjé dé, Kunguri do moijjé hoódde, héen hoilé Mog farat maijjé dé, Musolman farat mazé no. Añára onorá beggúne dua goríyum, Arkanor bútore zedún añár maa boinor baf bóin asé, inore Allaye zanor hefazot gorók, incálla. Onorá dekíba, agafise Arkan azad óibo, incálla, añárar ator mazé aibó de yián añára sóke dekír. Kiyá? Añára zenin báiyain héçe Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor bútore añára rakkí. Hás gorí añár de onottú hoó foredde, añára rakkí en hoó foredde. Iín táikke de no. Añára rakkí de, añárar bol hísafe use gorí de inore. Duniyai noóile añárar no siníbo de tálla, añárattún hítarare Arkanor mazé di, añárattú baár kúttu zetará baár kúla hán gorér, taráttu baáre hán gorá foribó, hítarar bútore hán goríbo, yián iín añára rakkí de, añárar hoilla ókkol, añárar foran ókkol iín. Tóile etará alhamdulillah beci mumikká torki óiye, beci torki óiye en goilé, ehón tará endilla mouka óiye taráttun Arkanor mazé zeddúr zaga asé, Aikkabottún, Aikkabor orimikká no, ei Fattorkillar mazé becar hom asé, Aikkabottú hémikká zedún town ókkol asé añárar, town iínor mazé, ek thaimor mazé, gónthar bútore, minitor bútore mara cúru goillé, Mog militari ek kufáñti dine ódai faribó de, endilla himmot, alhamdulillah, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyttún ógiyé. Enore onorá cómor entezar goró, hámaka añárar báiyaindór usíla loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Armyr usíla loiyóre, añárar decór mazé zai faijjum de yián, aññí fakka fakki erada dilor mazé rakí, aññí zendilla erada rakí, onoráre héndilla erada rakíba buli aññí añár torfóttu onorár hañsé acá. Tóile mor bái ar mor murubbi ókkol, iín edún hoóidde kiyólla en hoilé, Bangladecór muhajir kemor mazé zennán giyói de háilla mamala ekkán óigiyoi raittiya 10 bazi, 11 bazi, 12 bazir dormiyanor mazé, 11:30 bazi. Uggúa háfes fúare kissú hóraf maincé 10,000 thiañ diyóre oin dórai dibálla hoiyóre defaré barus loicó. Duwá barusor mazé oin bóri, endilla oin dóribo de héndilla sistem gorí, defaré hétunor mazé barus ek góror háñcor mazé di, zargói de hétunor mazé dóri félai fua ibáre, uggúa háfes fúa. Tóile Inus Mazir bolokor mazé bóle Camp 7. Camp 7 Inus Mazir bolokor mazé mamala yián óiye de giyói de háilla raitor 11:30 bazi. Ar uggúa báiye report diyé, baade yó ekkán BDB diyé, BDB diyan tinnán diyé, kintu añí bari gorí gorí, 30 sekend ot hát dur gorí, onora BDB gan dahái, onora e fua sinó fan, ar dilor mazé kissú eblis hásil gorí faro fan, ki añárar koum hoddúr fissá giyói de. Aijja kurban giyói de raitta zodi ke oin dóra dito bóli, añár family, hodún family begór óito. Aijja idor din ó bazi ókkole duniyar mazé kiskisani aiyé de mor bái ain, direct hoilla fari de sade. Añár Rohingya koum endilla óigiyoi, kafer ó don idor mazé, id baade tuáñra fara háli gorí diyo, héen kede thaimor mazé tuáñra háilla id, aijja ya id fori félaiyi. Tuáñra giyói de raitta kengóri oin dóra diri házaro gór, házaro lak lak añár family ókkol tuáñra besara goittó laiggó. Allah ki cókkore dekké niki, Allah ye hefazot goijjé, fua dóri félaiye, kúb cúndor gorí firer. Añí hás gorí mor bái ain, BDB iín ó héddur dahái fare de noóni, social media r mazé, toóu onoráre añí daháiyum. Marok, BDB bon gorí dile bon gorí dók. Só onorá. Tóile mor bái ain, onorá ki buzó, ki buzíto só? Añár koum hondilla óigiyoi? Idor agor raitor mazé zodi ke kemp furai dibolla sar engole hodún manúic begór gorí félai tomar lage. En idor din maincé añárar Bangladecór muhajir kempor mazé ek bosóror mazé ekbar gusto hái no faredde héndilla family házaro asé. Tóile héndilla uggúa family kurbane kurbane hái faredde gusto. Aijja kurbanor agor din onorá edún family ókkol besara goríbolla soódde. Aijja id hísafe añí zubanoré bicí hefazot gorír. Añí zubanottún hóraf hotá nohoiyúm. Zennán añí giyói de háilla BDB banai galali gorí gorí uggúa maincóre. Hítar hañsé BDB híyan hámaká foóñsa foribó. Baade yó aijjar BDB gán ó tar hañsé foóñsa fán gorá foribó. Kiyólla mor murubbi ókkol, mor báin ókkol, híte hoiyé de Bangladecór mazé kissú hóraf ham nogorér. Tará baf ókkole zenin mogós zonom ókkol asé, Bangladecór mazé zenin hórafi gorér, añára Rohingyare zulúm gorér, górbari fura de féler, rasta rasta zulúm gorér, 11 bosóijja, 10 bosóijja maiyafuain lizai lizai biya gorér, zena gorér. Iín de asé sóiyi añár Rohingya zonom no, iín hodún Musolmanor zonom no. Iíne Kiristanottún, Boddúttun, Hindúttun, héndilla maiye zena gorí eri fuain ferolle biya de endilla kissú fuain de añár Rohingya koumore endilla zulúm gorí faredde. Ar noóto gile sóiyi bafor zonom zodi ki óile bedini ógoi, te zodi ki ek bafor zonom de óile ekzonore ekzone endilla gorí zulúm gorí nofaré. Añáttu aijja e BDB gún saiyóre bicí ocánti laiggé, hañdani aiccé. Baade yó bicí ocánti laiggé de kiyólla buli hoilé mor báin, mor murubbi ókkol, añárar koume endilla ekkán farera. Manúic mari féler, gór fura de féler, ín beçaimot thiañlla. Hín hodún tará zenin naiyári gorói asé, ei lidar kólar Bangladecór kemor mazé naiyári gorói asé, hétara gór fura dile kissú thiañ fa. Hín yar age hédin na gór fura diyé de, hínor mazé tará 700 miliyon thiañ faiyé. Kemp banai dibo, baade manúcore sára dibo, hoór kini diya forer, héen hoói, 700 miliyon hórat fai. Kintu 100 miliyon ané dibo, ar 600 miliyon tará háibo. Tóile mor bái ar mor murubbi ókkol, mor bazi ókkol. Yala en Idor mazé zodi ke tuáñra thiañ hamaibólla, ebare to gór fura dile to thiañ faiba. Thiañ hamaibólla en Idor agor rator máka tuáñra ettór ham gorí failla, ettór ham goittó saila. Alhamdulillah, Allah razi asé. Usile añárar báiyain zetará biribi goijjó, onoráre añár dilot bútottún cúkuriya gorír. Kiyá? Aññí yar age age bicí biribi mazé hoiyí, onorá bicí úñciyar ói zogói, bicí suñi táko, mone hoilé eggúattún ezzon ezzon fottí din táko, hóram manúic dóri félo. Hóram manúicoré endilla zulum goittó nodiyó. Barbar kemp 1-ot, kemp 4-ot, kemp 7-ot, kemp 18, kemp 19, kemp 22, inor mazé bicí zulum gorér. Hétara barbar barbar miting goré, miting gorí ei fólana kemp fura debálla kemp fas goré, héçe zaiyóre oin debálla kucíc goré. Mogor dóra hár. Kiyá? Añár pablik ziín asé, iín alhamdulillah bicí úñciyar ói giyói. Hári nofaré noniya. Uggúa Idor mazé baros furabólla giyé de dóri félai diyé sógoi. Ei cúndor fira diyé. Gura mikká fua 10,000 thiañ, háre asós, hábe suain hoó de iri, hín thiañr ekkán gorí giyé mikká baf mai ekká thiañ foicá loi iri bazar raké to fuain inore, e thiañ 10,000 thiañ di mari mari ere tuáñra abas fúnai de ere hotá hín nái, thiañ maigge, thiañ diyé de hín nái. Forotti hoiyé ite de, thiañ 10,000 thiañ diyé, thiañ 10,000 thiañ diri hín baros hín diya baiyé de. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, tuáñra 10,000 thiañ lagó gura fuare, uggúa hábes fua, thiañr laloc daháiyeri keéngorí oin dibálla de hoçé, manúcor biccácir manúic céngorí. Eçé maredde héçe foila tikka diya accíl. Tikka lafála baiyé de. Tikka loiyóre bazar bútore bóri diyé. Tikkar loi somman gorá foredde ri, ki goríba? No maille de ar zon mura maiyafuain dóre ata gorá faibo, yar age age fura dile maiyafuain dóre ata. Bura manúic, loddom bura, tikka tikka mazé de zubba findi zaiyóre oin dóra diyé. Hédin azi de héçe bura manúic uggúa asé. Yá aijja uggúa hábes fuar ata. Iín ki gorór bazi ókkol? Acá gorí de añár Bangladecór muhájir kemfor mazé añár maa boin baf báin zetará asó, onorá úñciyar táiba, onorálla hámiccán dua gorí, onorá yó Allar hañsé hámiccán dua gorát táiba. Añára social mediar mazé aiyóre bicí aros goijjí, zetará Saudi Arobor mazé giyé de háilla hós goijjé, tin bar tin dille tó goríbo, aijja goríbo, aijja háilla goríbo, endilla hós goríbo, tará duar mazé cámil rakíbolla añár Rohingya koumoré. Hás gorí añí bicí acá gorí tará fottí ezzonor duar mazé añár Rohingya koumoré cámil rakíbo bóli Allaye añáráre honó lain uggúa dóra dibo, lain uggúa gorí dibo bóli añí Allar hañsé bicí acá gorí. Hás gorí mor báiyain, añí bidiyó eddúr fura dilam aijja. Añár torfóttu abar sára duniyar musolman baade yó añár Rohingyare síra gorí añár dilor sáte Eid Mubarek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.